ลฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยวลองเช็คดูว่าเราไลฟ์กันหรือยังนะคะสวัสดีค่ะYouTube ไปก่อนเลย YouTube มาก่อนเลยฮะโอ้โหนี่เฟรม very nice ดูเองพูดเองมารอกันแล้วอ๋อโอเคโอเคค่ะเดี๋ยวให้ครูกาวได้แชร์ไปที่channel ช่องของครูกาวก่อนเนาะใน จะ Facebook บอกว่าทำยังไงเนี่ย I'm pretty slow I can't find it how could I watch คุณเขาจะทำยังไงอ่ะคุณเขาเข้าไปที่ watch เหรอ no คุณเขาไปเข้าไปที่ ที่ page ของ Vanilla คุณ English เขา Channel โอเค Vanilla English นี่ เมื่อกี้ มา คุณ แล้ เขาไปแล้วหาวไม่เจอโอเคมาเจอ เย้ แล้ว นี่ Vanilla ไง English มีคน channel สวัสดี and มา then แล้ว go on เดี๋ยวให้เรา live แชร์ก่อน hang on I found Vanilla English channel and then I click on there yep and then how can I find the live เดี๋ยวมันจะอยู่หน้าวอลเลยค่ะหน้าแรก Hi it's home ใครเข้ามาแล้ว or say video hello ด้วยค่ะ there you go สวัสดีค่ะ I found it and now do I just say share I'm just Share slow yes. now yeah okay yeah share now public ขำคอมเมนต์เดี๋ยวจะบอกว่าขำอะไร okay all right I got it I think so Okay I hope so. yes yeah I'll have a look give you oh okay second crisp Did I scout? No. So now it's going to Yeah, be on that my was page. Scout's No, I don't want it for. Now, oh my goodness, I'm so hopeless with this kind of thing. Wait a minute. So I don't want to share on my. How do I end it? เราจะ end ยังไง delete อ่ะไปที่ delete หน้า there you Facebook go ตัวเองแล้วก็ ที่หน้า delete เพจของตัวเองแล้วก็ delete ขอโทษนะคะ แต่ว่ามา delete เดี๋ยวนะ post ทุกคนขอเวลานิดนึงไม่มีแอดมินช่วยแชร์ให้ครูกาวครูกาวจะต้องแชร์ไปที่เพจครูกาวก่อนนะคะโอเคแป๊บหนึ่งโอเค now เลือกเป็นตัวเองเป็นโอเค Speak English with ครูกาวแล้วก็ค่อยแชร์ไป I did but then it didn't let me ทุกคน say hi รอเลยนะคะฮัลโหลสวัสดีค่ะใครมีคำถาม พิมพ์มาก่อนเลย Oh my goodness this is so crazy I think it's fine but why doesn't it let me interact as speak English with you sorry everyone just give me 2 seconds I'm just so new for this thing it doesn't because let everyone me. I think There you go I think I found it everyone on your page and is speak waiting English as well with Kru so Kao. Now I look for the language channel again. Yep, and now I'm interacting as English Speak English with ครูกาวต้องเอาอันนั้นค่ะทุกคนลองแป๊บนึงนะ Sorry everybody. Okay, there you go. Interact as Kao Chris. Gotcha. And now I'm going to video, and now I'm sharing everyone. I'm here. I can't hear you Oh no. I can't hear you Oh. Don't do this to me. ทำไมอยู่ดีๆไม่ได้ยินครูกาวไปซะแล้ว Oh no. Can you hear me now? Let me just. There you go. Going back now. Can you hear me? Hello. โอเคเดี๋ยวแอดมินกีจะปรับเพราะกีตอนนี้ไม่ได้ยินครูกาวครูกาวได้ยินกีใช่ไหมคะ You can hear me right ได้ยินค่ะ I can hear you. Okay I can hear you now Yes All right everyone Hello Hello สวัสดีค่ะ I don't think so but it's okay Don't worry about it I'll do it after Doesn't matter there you go I have to copy the link and put it it's not just like easy like your normal share That's another way I didn't know that okay I just did it I think I just did it ดีมาก Speak English with ครูกาวทุกคนอยู่ในเพจครูกาวก็เห็นไลฟ์แล้วใช่ไหมคะทักทายด้วยนะ สวัสดีค่ะ
คิดว่าเดี๋ยวครูกาวต้องดูเพจครูกาวอะค่ะเพราะว่าอาจจะมีคนคอมเมนต์ในเพจครูกาวโอเคถูกไหมได้เลยค่ะแล้วก็ค่ะเพจกีด้วยเดี๋ยวกีดูนี่ไงแชร์แล้วโอเคอ่าเอาล่ะทุกคน มีอะไรที่ต้องบอก everyone ว่าคืออะไรอะ hello hello officially สวัสดีค่ะครูกาวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ This is Finally. Kru Kao, everybody. So Kru Kao crisp. Is that right? สกาวคริสป์ Yes, Sakao Yeah. crisp. Okay,ค่ะ. Welcome to Vanilla English Channel. Thank you so much for having. Thank you so much for being here and are willing to be interviewed by me. ขอบคุณที่มาให้สัมภาษณ์นะคะเดี๋ยวกีจะช่วยสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็แปลให้ทุกคนได้ฟังด้วยแล้วก็ถ้าใครมีคำถามใดๆ any questions you have then you can just comment in the live and then I will ask those questions to Kru Kao okay Okay. so Thank you so much for having me. yes let's say hi to the viewers first here สวัสดีค่ะคุณนอสเนาะโอเคคุณนันทาทิพย์สวัสดีค่ะครูกี่ครูก้าวครูนิดหน่อยครูนิดหน่อย Hi I'm here to support both of you ค่ะ Thank you so Oh, you're much so kind. ครูกี่ครูก้าวน่ารักค่ะสวัสดีค่ะคุณอ้อยคุณสิริเนาะแล้วก็คุณวนิดานะคะสวัสดี ทุก ค่ะ คนเลยค่ะ yes แล้วก็ YouTube YouTube ตอนที่กี่ขำตอนแรกเนี่ยคือ viewers ของกี่นะคะเขาจะ interact between themselves they will talk to like one another each other ครูเกาคะที่นั่นหน้าร้อนเป็นยังไงบ้างคะเมื่อกี้เห็นไหม they talk to each other so you're just laughing at their jokes I just saw one comment on your page to say how is the summer in Australia yeah okay เดี๋ยวกี่ต้อง Today is ถาม a เรื่อ bit งนี้ด้วย cold. Yeah. Okay, yeah, sure. All right. ใช่ Yeah, we'll do that. โอเคแล้วก็ใน YouTube นะคะบอกว่า พี่จีจี้มายังคะเนี่ยทักหากันแล้วเนี่ยวันนี้ชมครูกาว เรียกหา ที่นั่น เรียกหา น่ารออันนี้ YouTube ครูกาวดูใน YouTube ด้วยโอเค ไม่ค่ะ สงสัยแอดมินคุณครูกีแปะเข้ามา ขึ้นให้ขึ้นให้โอเคค่ะ ขึ้นมาให้ ครูกาวที่นั่นหน้าร้อนโอเค All right, now let's start. So please, Kru Kao, can you introduce yourself a little bit so we get to know you? Okay. Hang on, I'm just going to turn this off. Yeah. Hello, everyone. Thank you so much, Kru for having me here. It is such a pleasure to be here to share some of my experience with you all. It's pretty hard to just, try to compress all of my experience into such a time, but I'll try my best, to be able to tell what I'm doing. So you want to know a little bit about myself. So I'm a mother of two. I am an Aussie wife, and I also an English teacher. Yes. So okay. that's just a little bit about myself. Yeah. Yeah, so start from there นะคะครูเกาก็บอกว่า a mother of two โอ้อันนี้ดีมากนะคะถ้าใครแบบว่าอยากบอกว่าเป็นแม่แล้วมีลูกกี่คนนะคะเราก็บวกเข้าไปว่า two three four a mother of แล้วก็ตัวเลขนะคะครูเกามีลูกสองคน or you can say a mother of two young children so you can add a little bit more I'm a mother of two young children ก็คือเป็นคุณแม่ลูกสองที่ยังเล็กๆอยู่เด็กๆของครูเกายังเล็กๆอยู่ใช่ค่ะแล้วก็เป็นภรรยาของชาวออสซี่นะคะก็คือสามีเป็นออสเตรเลียนนั่นเอง Yes okay now I need to say that when I initially saw you on the videos actually I saw your live video when you were talking over I think it was conversation in your life with other people and then I started to look at your videos I watched many of them and I was so impressed of how you teach
Yes, how you speak Oh, thank fluent you. Thai and fluent English. So I would like to interview you about how you started learning English because I know that you're Thai, obviously, but we would like to know your English journey นะคะกี่อยากจะถามว่าครูกาวเนี่ยเริ่มยังไงกับภาษาอังกฤษค่ะ Okay, so I just started the same as so many millions Thai people that I studied English. So back then, 30 years ago, we started when we were in year 5. So when I'm about 11, I think, 11 years old, in year 5 and year 6, started to learn English. But before I started, my dad has already started a year earlier. So he self-taught himself to learn English. You know, a guy who just graduated from year 9, you know, studying in a temple. He self-taught himself because he knew that English would be a very important part of other people, or you know, it's going to be global. He knows that English is going to be the main language of the world. So he taught me before, prior to my year 5, which is year 4. So I had a year earlier to learn all of how to write or how to read, just a little bit of whatever he knows that he taught himself just maybe 4 or 5 years before. And then, you know, I was in the normal mainstream school, mainstream in just a government school, โรงเรียนรัฐบาลทั่วไป and I get to study when I'm in the secondary school from year 7 to year 10. I get to study at St. Mary's School, which is, you might think that it's you get a better English there, but it's just a private school, but it's the same that you just learn normal English. I didn't get to learn in a bilingual program or any international program. So all of my journey, and then another 2 years in Chayapum, and then back to Korat again at the back then it was still Rajapat Institute RIN, which is Rajapat Institute Nakhon Ratchasima. And then I did a major in English business. Okay, I need to stop you there. Yeah. because I need to translate as well นะคะครูกาวก็บอกว่าเนี่ยครูกาวเริ่มจริงๆแล้วตอนที่เรียนตอนเด็กๆนะคะก็ประถมเนาะปกติเราจะเริ่มตอนป .5 ใช่ไหมคะหรือตอนที่ครูกาวบอกว่า year 5 right แล้วก็ป .5 แต่ว่าครูกาวเนี่ยได้เริ่ม1ปีก่อนชาวบ้านเขาโดยที่มีคุณพ่อนะคะคอยช่วยเหลือคุณพ่อเนี่ยก็ไม่ได้เรียนอะไรมากมายเนาะนั่นก็คือครูกาวบอก year 9ที่คุณพ่อเรียนใช่ไหมคะ คุณพ่อเรียนจบ เทียบเป็นภาษาไทยคือม .3 โอเคประมาณนั้นนะคะทีนี้คุณพ่อก็เรียนรู้ภาษาอังกฤษเองแบบเหมือนเอาเนื้อหาหนังสืออะไรมานะคะเพื่อจะสอนลูกสาวก็คือลูกสาวคือครูกาวนะคะตอนป .4 ก่อนที่จะเข้าไปเรียนจริงๆตอนป .5 ในโรงเรียนแบบว่าทั่วไปเลยนะคะเมนสตรีมก็คือโรงเรียนทั่วๆไปไม่ได้แบบมีโฟกัสภาษาอังกฤษพิเศษใดๆนะคะแล้วก็ครูกาวก็เลยเริ่มเหมือนประมาณว่าอยากรู้ว่าตัวเองเนี่ยรู้ภาษาอังกฤษค่อนข้างเร็วกว่าเพื่อนแล้วก็เริ่มจากจุดนั้นที่มาชอบภาษาอังกฤษแล้วก็จากนั้นก็เรียนต่อไปที่ราชภัฏก็เป็นเอกภาษาอังกฤษด้วยถูกไหมคะเนาะใช่ so when you listen to Kru Kao so let's think about if you notice her Aussie accent or not นะคะเดี๋ยวเราจะมาถามกันตอนท้ายว่าทุกคนรู้สึกไหมว่าครูกาวเนี่ยพูดแบบสำเนียงอะไรยังไงอะไรนะคะเดี๋ยวกีจะให้ข้อสังเกตตอนท้ายนะว่าสำหรับกีเนี่ยกีสังเกตอะไรได้บ้างจะตรงใจกับทุกคนหรือเปล่านะคะ Okay now let's move on to a little bit more of of English after that so after you majored in English in Ratchapat no and after that I heard that you worked something in a workplace that related to English as well. Can you tell us about that? So after I graduate from university, I work in my hometown as an English teacher for 1 semester, and I feel like I didn't belong there. I need to find something else that let me, you know, some things like an inner voice or whatever call me, because I had lived with my family for 22 years, and I just need to get out of them. I love them, but I just need some freedom.
it's time for me to fly and to be by myself and to experience something else. So I found this job at Satyasai School in Lopburi, อำเภอชัยบาดาล and yes. in this school, it's a self-funded school from another organization from India, which means that lots of volunteer works are native speakers. So there were already 2 native speakers at the school teaching kids English. So one is the head department. She's British English. She's British, and my colleague he is American. So I get to, and I'm a Thai English teacher. So there are 3 of us teaching kids English from year 1 to year 12. So, and I get to work with foreigner. I get to work with the native speaker and I get used to listen to them and I get to speak English with them every day. So that's the way that I told myself that, okay, as an English teacher, I should be able to teach my kids in English because I use it every day. And I have to be able to demonstrate that, using English in everyday life is not that hard, but you just have to get used to it and speak. And just, try it out. You might make a mistake, it doesn't matter. So we accept each other and then we move on. So that's how, I get to do that for 4 years. Okay alright so ทุกคนคะเมื่อกี้นี้นะคะก็ครูกาวบอกว่าครูกาวได้เป็นคุณครูภาษาอังกฤษใช่ไหมแล้วก็ได้ทำงานกับต่างชาตินะคะ foreigners แล้วก็หรือไม่ก็ foreign friends foreign colleagues นะคะก็ทำให้ภาษาอังกฤษก็ต้องได้ใช้ตลอดเวลาเนาะแล้วก็อีกอย่างคือครูกาวเนี่ยสอนนักเรียนโดยการพูดเป็นภาษาอังกฤษโอ้น่าสนใจมาก this is very interesting it did not only improve the language of the students but also for you right yes that's right yeah ใช่ก็คือได้สอนภาษาอังกฤษนะคะให้กับเด็กๆแต่ว่าพยายามที่จะใช้ภาษาอังกฤษสอนโอ้ไม่ได้แบบพูดไทยสอนเนาะแต่ว่าใช้ภาษาอังกฤษสอน I do both I do yeah ส่วนใหญ่ใช่ไหมคะก็จะเป็นภาษาอังกฤษใช่แล้วก็มันก็เลยทำให้ตัวเราเองพัฒนาไปด้วยนะคะนักเรียนก็ได้คุ้นเคยภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะแล้วก็ได้ทำงานกับต่างชาติด้วยเนาะ so let me ask you how was your English then when you started working there if I compare myself 10 years it would be about 13 years ago it was I had this a very strong Thai accent slow trying hard to pronounce trying hard to make it sound right but I will speak like this everybody please stand up or what is your opinion things like that and it's improved after 4 years of being with foreigner getting to speak with them somehow they help shaping my accent a little bit not as much though in that 4 years of course I use English I speak English with my colleagues every day but it's not as fluent but things add up at the end of 4 years it gets better but it's not as fluent as right now yes okay ครูกาวบอกว่าค่อยๆพูดทีละคำตอนนั้นใช่ไหมคือด้วยความที่เราก็เรียนที่เมืองไทยตามปกติทั่วไปเลยนะคะกี้เห็นคอมเมนต์ใน YouTube บางคนบอกเหมือนกันว่า I started to learn English at ประถม5 2เห็นไหมคุณจีจี้ก็เริ่มป .5 เหมือนกันโอ้ใช่ไหมคะแล้วก็บอกว่าครูกาว sound so beautiful yes she is beautiful too not only sound เสียงเพราะกีก็ประทับใจเสียงกีไปเม้นในเพจของครูกาวว่าโอ้ I really admire your Thai and your English นะคะแล้วก็คุณยุทธชัยถามว่า where did you graduate from You which said that one already, the primary school or high school which one so secondary or university maybe ถาม both ว่าครูกาวจบจากไหนแต่บอกboth okay so I can tell I graduatedประถมwill be the primary school will be from Sukhanari and then the high school
well, I did 4 years in Korat and then we in St. Mary's School, and then I moved to Shayapum with my parents. So that's the street Shayapum for 2 years, and then I moved back to Rajapat University, or you can call it back then will be Rajapat Institute back then. Yeah. So that's where I graduated from. ราชภัฏโคราช right Yeah. นครราช ราชภัฏ โอเค โคราช Yeah. yes สาวโคราชค่ะ สาวโคราช yes and so you said that you spoke English you could speak English but it was not something you have right now. So after that, after 4 years of working with foreigners in the school in Thailand, and then something special happened, and it brought you to Australia. What was it? What was it? That it is. What was it? So, Corn. It brought me. No, he brought me. It's a he. Yes. That it is a he. It's a he อ้าวเป็นบุคคล Yeah, it's a he. It's a con. Yeah. So as part of the school at Satyasai School, we don't only teach young children. We don't only teach school students. There's another group of professor, Dr. Atom Chumsai Nayutiyai, and my head officer, my head department, the English department. She taught the international student who wanted to come and learn this program at the school, which we call Education in Human Values. So this program is about how to draw out the value from each student, from each person. So I'm using that program with the students, but then there will be a group of foreigners who come and learn this process so they can take it and use it in their daily life, or they can use it with other kids, or if they work at school, or they can use it in their workplace. And then in that particular year, maybe when I was when I worked about the last year of that school, which is year 4, my husband group came. It's a group of about 7 or 8 people. It's different from America. That group I still remember. They're from America, from France, from Australia, Japan, Mexico, if I remember, New Zealand, and because we still keep friends. I have to take this, I'll call this big student to town because this is boarding school. So everyone stay at the school. So the student stays at school and the big students, the institute students stay at school as well. So I have to take this big students, this institute, I should call student, to town. And I work as a guide, like a translator. So whatever they want to buy or whatever they want to know, I take them to town with the school bus, and then I explain or I translate to the the merchants or the shopkeeper. This is what they want to buy. This is what they want to do. Where can we get this from? And blah blah. So that's how I met my husband, because he came to the school to learn the process of how to draw out the values from each person. โอเคโอเคอันนี้ก็คือครูกาวนะคะบอกว่าก็คือไม่ใช่มีแค่นักเรียนไทยเท่านั้นนะคะแต่ว่ามีนักเรียนที่เป็นแบบคนโตๆ คือเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะมาเพื่อจะเรียนวิธีการสอนระบบการสอนนะคะที่เน้นเกี่ยวกับมนุษย์คุณค่าของมนุษย์คุณธรรมต่างๆของมนุษย์ความดีของมนุษย์ที่เราควรที่จะแสดงออกมาหรือว่าสอนนักเรียนด้วยนะคะแล้วหนึ่งในนั้นก็คือสามีครูกาวในวันนี้นะคะก็คือต้องเทคแคร์พาไปตลาดพาไปนู่นนี่นั่นซื้อของ Yes, and something just sparks. Yeah, and you fell in love with him, or he fell in love with you. I can't tell. We're still chasing each other through this day that you are falling for me or you're falling for me. But yeah, you're still arguing about that. Yeah, it wasn't me. It's always like that. I think every couple ตลอดนะคะจะไม่มีใครยอมใครเวลาที่บอกว่าใครแบบว่าใครจีบใครก่อนใครแบบตกหลุมรักก่อนอะไรอย่างงี้ Anyway, he has got this unique, he's got a unique personality. When I first met him, he'll be some kind of person who is practicing being present. เขาชอบเหมือนปฏิบัติธรรมหรือปฏิบัติให้อยู่กับ
ปัจจุบันอะไรเงี้ย so the way he will eat is different from other people. He will put his food on the table and he will take a deep breath and he will feel something around him. I don't know how. He just close his eyes and he will just do this, and then when he put the food in his mouth, and he was just like slowly chewing, like he's just trying to feel all the grains and all the food and the taste in there. And I just look at what is this guy doing? It wasn't that I'm interested in like falling for him. It was just like more like a, you know, what the. It was just doing. I see. What is that for? Because it's still new for me to all of this. He's a yoga teacher, so that's how they are. I think maybe. อันนี้เป็นเหตุผลนะคะอันนี้คือครูกาวบอกว่าคือสามีของครูกาวเป็นคนที่มีสติกับปัจจุบันมากๆนะคะแต่ครูกาวก็เฉลยแล้วว่าเป็นคุณครูโยคะเป็นครูโยคะนะคะโยคะ teacher นะคะก็แต่ตอนนี้ก็อยู่ที่ออสเตรเลียแล้วเรียบร้อยYeah, so let me ask you about the English aspect. So when you were in Thailand working with foreigners or teaching students, teaching English to students, and when you moved to Australia, you could speak English already. So was it not a problem at all to communicate with Aussies and being there, living there? Was it? No, it's big problem for me. I struggled a lot. I struggled so much. As you know, it's first thing because I worked with British English, British person. They speak a bit slower, and they also been living in Thailand for quite a while to be able to understand that they have to speak slower to Thai people to understand. So I have been accustomed to, like they are accustomed to speak slower to Thai people. The same as my American colleague, he speaks slower because he is a teacher. So you know the way the teacher speaks to the students are a little bit lower pace. You know, the pace is a little bit slow, so the student can get it and can receive the message properly. But once I moved to Australia, it's a totally opposite. I know people who lived in Australia or people who moved abroad will feel the same. That you're struggling a little bit because the way they speak, that's natural to them. They speak fast. They just speak like, and it's not just the fast speed of their speech. It's also the current affair, whatever situation in that moment they're talking about. And I wasn't aware, or I didn't follow the news, or I have just new to this area that I couldn't follow what they talk. Right. And then what else that I'm struggling with, and also like when I say about the current affair, when they talk about something that I did not know before, like when I moved to Australia, I was in the yoga community because my husband is a yoga teacher. So whatever they talk about will be around mindfulness, about what's that word? Not psychology. Yes, a little bit of a psychology, mindset, and also spiritually kind of thing. I understand it in Thai, but to be able to give an opinion in English, it's a different technical term. You know, it's not about teaching the kids. The spirituality, the mindset back then, the yoga, the anatomy, you know, the movement that they talk and they explain. It was just another language for me. Right. It was hard. So I struggled a lot. And I can't just ask people to just slow the speech for me all the time. Maybe the first time or two time that I was in the group talking, or when they are in the group and talking, I can ask them to slow down for me. But then it's just like every time that I ask, I feel like, oh no, I'm not going to ask them to slow down. I'm just going to let them talk the way they talk, and I'll just catch up. Yeah. Right. But then it wasn't easy. Sometimes I embarrassed myself by, you know, instead of saying, sorry, I didn't catch you, I just answer whatever I think they asked me. And it was totally wrong. And my husband said, oh no, Sagao, this is the way they ask. Maybe he's very polite. So he said, you might misunderstood Sagao. And he make it a little bit easier for me to understand, so I can explain, so I can answer. Oh, and then that's lovely. That was a year.
he takes me, he took me everywhere he is. So because I didn't get a job then, and he'll take me to do his yoga classes. You know, I'll be in the front desk and seeing people or hearing the conversation all the time. And then it was just, you know, again, it's just like the first stage of learning by listening again all over. The Australian accent is different from the first two British and American that I have been working with, right? It's this Australian accent that I have got their own tone and intonation and even their own language that I have never heard before. So it was, it was struggling. เดี๋ยวต้องแปลก่อนใช่ sure. ค่ะครูเกาบอกว่าคือกี่ถามเนาะว่าเนี่ยตอนที่อยู่ประเทศไทยก็เป็นครูภาษาอังกฤษแล้วก็ทำงานกับฝรั่งอยู่แล้วนะคะน่าจะไม่มีปัญหาเนาะภาษาอังกฤษเวลาย้ายไปออสเตรเลียใช่ไหมโอ้ no บอกว่า struggle คำนี้ดีมากนะคะทุกคนถ้าอยากจะบอกว่าเราเนี่ยรู้สึกลำบากกับการทำอะไรอย่างเช่นแบบไปที่นู่นแล้วเรารู้สึกแบบยากจังนะคะมันเป็นกริยาที่เราบอกว่า I struggle นะคะก็คือครูกาวบอกว่ารู้สึกลำบากยากไม่เข้าใจนะคะเพราะว่าครูกาวบอกว่าอยู่ในชุมชนหรือ community ที่เขาพูดถึงเรื่องของโยคะเรื่องของเกี่ยวเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศถ้าไม่ฟังข่าวก็ฟังไม่รู้เรื่องอีก คือเหมือนสิ่งที่เขาคุยกันนะคะมันเป็นสิ่งที่ครูกาวเหมือนว่าเรียนใหม่หมดเลยก็คือเหมือนเริ่มต้นใหม่จากการฟังหมดเลยรวมทั้ง accent นะคะการที่ต้องฟัง Aussie accent ใช่ไหมคะตอนที่ทำงานก็ทำกับ American and British แต่พอไปก็เป็น accent ของคนออสเตรเลียใช่ไหมแล้วนอกจากนั้นยังมีคำศัพท์หรือว่าประโยคอะไรที่มันเป็นแบบ Aussie มากๆด้วยใช่ไหมคะครูกาวก็เลยมันต้องโอ้โหเรียนใหม่เลยนี่ครูภาษาอังกฤษนะทุกคนบินไปที่ออสเตรเลีย It was hard แต่อย่าเพิ่งท้อทุกคนอย่าเพิ่งคิดว่าเฮ้ยแล้วเราล่ะอะไรเงี้ยไม่ Look at me now it's okay you'll be fine Yes so I'm gonna ask you how did you get used to the language and how did you practice or try to understand what you listen to when people were talking Yeah, like I said, at the very first, let's say 6 or 8 months that I was struggling with all their speech, and you know, when I have a conversation in a group, that sometimes I hide and I don't want to give my opinion. And then sometimes I gave a wrong answer because of that question wasn't right. So when we got home, I just told him, what did that guy ask me again, Keenan? Can you please tell me and what does he mean? And then I'll take that question without answering just yet. I'm thinking about it. You know, my toilet is my classroom, my practice class. Oh. So I'll practice. What am I going to ask? Because this is not going to be the first and last question they're going to ask me. Yes. You know, most of the question that they will ask me because they have known Keenan for so long, the community, but I'm just arrived. I'm new. So most of the question that they will ask me is, how did you two met? Right? Okay. And then when you ask, how did you two met? It was just like a long story that I have to try to explain for them to understand how we met. Right. So at the very beginning, it was so hard to just organize the proper sentence or conversation or the timeline that, you know, how we met, how we broke up, and how we get together again, and how we moved here. It was hard. Yes. Yeah. So things like that. And then sometimes Keenan just, you know, he'll tell me, okay, we're going to see these people today and we're going to stay a little bit longer after the class, and if they ask this question, I'll answer it for you and see how I answer. You know, sometimes he'll answer and I take it. Sometimes people ask Keenan, so I'll just listen to how he explain. And then I'll take it. I'll remember that, and then I'll change it. I'll turn it to my own version. Yeah, and then I practice it in my toilet again, in the toilet again, in front of the mirror. This is how this is how we met, or your English is so good. How did you do that? How did you learn that from? Where did you learn that from? So okay, this is where I was a teacher, and that's how I get to do. So it's just the process of adding up again. The experience, you know, you don't get success. You won't be able to speak English in one day or two, right? Or even sometime
6 months is still very hard. So just adding up, the experience keep adding up. And same as the new sentences, new vocabulary, you keep adding it up. And then somehow you get your own version of, conversation that you can talk to other people. Exactly. So ดี listen, มาก yeah. ใช่เนี่ยขอพูดถึงเทคนิคครูกาวเมื่อกี้นะคะก็คือครูกาวรู้สึกลำบากยากมากๆเลยที่จะแบบไปใช้ชีวิตที่ออสเตรเลียฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะพูดตอบก็ปะตึกปะตักตะกุกตะกักอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ครูกาวก็ใช้วิธีฝึกซ้อมเนาะฝึกซ้อมแล้วก็ตอนที่สามีนะคะสามีของครูกาวเนี่ยตอบคำถามที่บางคนก็มาถามครูกาวเหมือนกันแล้วครูกาวก็สังเกตว่าสามีตอบยังไงประโยคไหนคำไหนบ้างก็คือการเรียนแบบนั่นเองใช่ไหมคะว่าพูดอย่างนี้เนาะพูดอย่างนี้เนาะแล้วครูกาวก็ใช้ห้องน้ำค่ะ in the toilet เพื่อที่จะฝึกนะคะฝึกพูดไปเรื่อยๆแล้วก็สิ่งที่กี่ชอบอย่างหนึ่งด้วยนะคะก็คือตอนที่ครูกาวบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือการพัฒนาไปเรื่อยๆถูกไหมคือเราจะถูกถามคำถามเดิมซ้ำๆอยู่เป็นประจำนะคะจริงๆแล้วเราตอบครั้งแรกอาจจะตอบไม่ดีเท่าไหร่หรอกแต่ว่าเราก็ต้องฝึกให้ครั้งต่อๆไปมันดีขึ้นเนาะแล้วก็สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นเวอร์ชั่นของเราที่ว่าเวลาเขาถามเราว่าเนี่ยคุณเรียนภาษาอังกฤษมายังไงประโยคเดียวเราก็ต้องแบบเล่าใช่ไหมเล่าอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วพอเราเล่าหลายๆครั้งฝรั่งหลายคนมาถามเราอย่างนี้เราก็เล่าหลายๆครั้งเราก็ดีขึ้นทุกครั้งไม่ต้องไปแบบว่าคาดหมายว่าตัวเองต้องดีตั้งแต่แรกเนาะมันไม่ใช่เนาะประสบการณ์จะทำให้เราแบบดีขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมคะแบบนั้นเดี๋ยวกี่ขออ่านคอมเมนต์หน่อยเผื่อมีใครเมนอะไรนะคะโอเคlistening skill yes นะคะคุณจีจี้นะคะบอกว่า I feel Aussie speak so fast and difficult to understand นี่เหมือนครูกาวบอกเลยนะคะคุณโจนานะคะ you have to practice listening skill ใช่ไหมต้องแบบฝึกฟังใช่ไหมคะ exactly เนาะแล้วก็ start with listening that's a natural way ใช่เป็นธรรมชาติของการเรียนภาษาเลยนะคะแล้วก็คุณจีจี้นะคะถามว่าครูกาวคุณครูอยู่เพิร์ธด้วยไหมคะ No, I'm not in Perth. I'm not from Western Australia. I live in New South Wales, which is I used to live in Sydney for 10 years, and then I moved out to Sydney, and now at the moment it's been 3 years now. I'm in the bush. You would understand from Perth if I say like Australian. If the Aussie say I'm in the bush, mean that I live in the rural area. อยู่บ้านนอกคอกนาชนบทดีมากเป็นคำศัพท์ของออซซี่อย่างหนึ่งด้วยนะคะ in the bush นะคะถ้าเป็นไม่ได้ไปอยู่ในพงหญ้าอยู่ในพุ่มหญ้าพุ่มไม้ไม่ใช่นะแต่หมายถึงอยู่ in the country นะคะอยู่ชนบทหรือว่า in the countryside แบบนี้นะคะแล้วก็นี่มีคนฝึกเหมือนครูกาวก็คือคุณโจนาบอกว่า wow me too I talk to myself every day That's very good. That's how good you on you. learn. That's how you improve your English. Yes, definitely. คุณยุทธชัยบอกว่าชอบครูใช้คำว่า totally บ่อยมากชอบมากนะคะโอเคและเดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์ให้ทันก่อนขอบคุณคุณฟารีนะคะส่งดาวให้ด้วย thank you แล้วก็คุณสิริพรนะคะบอกว่า I don't have a chance to speak but I can understand because every day I listen to English that's the first step Actually you do good first step Actually you do have a chance to speak you just ask yourself and then you just speak to yourself that's the way that's how I did when I was young as well I didn't have a chance I didn't have any native speaker to talk to me the mirror I myself is a foreign or a native speaker or whatever you want to call to talk. So yourself is the best friend to talk English to. Yes, exactly. แล้วก็คุณดวงกมลสวัสดีค่ะครูทั้งสองแล้วก็คุณคำตวนเนาะจ้ะคำตวนเป็นบอ I really love your accent. Very nice. และคุณสิริพรนะคะบอกว่า I will improve my English like the way Kru Kao teach her students but I will speak English when I teach my niece ใช่คุยกับหลานฝึกคุยได้เนาะ Thank you for your technique อย่าลบไลค์นะคะ อย่าลบไลค์มาลองย้อนดูโอเค
และถ้าย้อนเวลาได้จะขยันเรียนภาษาอังกฤษขี้เกียจมากๆมาก่อน ไม่สายค่ะไม่สายเกินไปนะคะ Yeah, okay. So other questions that I have for you. Actually, there are questions from the fan page viewers that have for you, and some of them I have already asked you. So I'm going to pick the ones that I have not asked you. Okay. So how about this one? Who is your like in terms of learning English, who is your idol? Do you have one or two or? In terms of learning English, no, but I have got a role model that I look up to. Yes. I do have a role model, but I don't really, like back then, you don't really see Thai people who can speak English fluently because I wasn't access to any, television or no internet. What do they call back then? The HBO, to see or to listen to the Thai people reads meal or things like that. So it's not that kind of inspiration for me to be able to speak English like that Thai people. I didn't have that. But I have got my role model but not in terms of listening to English though, in terms of looking up to live my life. Right. So the first role model that I have, like I said at the very beginning, is my dad, who taught me, who demonstrated how to self-taught and self-reliance. Like he relied to himself to do things. So we don't have to wait for anyone to teach us, but we can self-taught ourselves to do things. So that's the first is my dad. And the second one will be Dr. At Ong Jumsai in Ayutthaya, which is my boss, who at the school where I work for, he demonstrated me of the way how to show the love and compassion to everyone with action, not with just talking flowery beautifully about it, but he demonstrated really well, and he still is doing it to this day. He still is at the school teaching and spreading love and compassion to all the kids at school. And it's not just only towards the kids. He shows that and he's shared that with us teachers as well. And I feel, you can feel it every time when you are under or you are in the radiance of someone who's full of love and light. Exactly. And it makes you feel, it fill you up. And he is just someone that I look up to because I want to be like that. I want to be the one who can just share, and I want people to feel comfortable with me, to feel love or to feel whatever. It's like a good thing that I want to share with them. And I want to be able to love or serve all like what he is doing for mankind, for Thailand, for the students. And like that. And the third role model would be my husband. Do you want to explain first? Do you want to translate first, or you want me to keep going? ค่ะสองคนก่อนก็ได้เนาะแล้วก็เดี๋ยวคนที่สามมาตามมาเนาะคนที่หนึ่งก็คือคุณพ่อนะคะเป็น role model เรื่องของการเรียนรู้ด้วยตัวเอง self taught นะคะก็คือการแบบหาความรู้และฝึกฝนด้วยตัวเองเนาะก็เหมือนที่คุณพ่อทำตอนที่จะต้องสอนลูกสกาวภาษาอังกฤษคุณพ่อก็บ่ได้ภาษาอังกฤษก็ต้องเรียนก่อนก็ต้องหาเองเก่งมากเลยอ่ะแล้วก็สอนลูกป .4 นะคะก่อนที่จะเข้าป .5 ไปรู้จักภาษาอังกฤษนะคะทำให้ครูกาวก็เหมือนได้รู้หรือว่าได้เกรดที่ดีหรือทำได้ดีในภาษาอังกฤษก็เลยกลายเป็นว่าชอบภาษาอังกฤษมาเพราะว่าทำได้ดีถูกไหมเพราะว่าทำได้ดีแล้วก็คนที่สองนะคะคืออาจารย์อาจองค์ใช่ไหมคะใช่อาจารย์อาจองค์โรงเรียนสัตยาไสยนะคะแล้วก็เป็นโรโมเดลในเรื่องของการใช้ชีวิตการแสดงความรักต่อคนอื่นนะคะ love all serve all เมื่อกี้ที่ครูกาวใช้คำนี้นะคะคือรักทุกคนแล้วก็ยินดีแบบที่จะทำเพื่อทุกคนใช่นี่ก็เป็นทั้งเรื่องการทุกอย่างของครูกาวเนาะคือเป็นตัวของครูกาวที่แม้แต่เรื่องสอนภาษาอังกฤษครูกาวก็อยากจะเป็นคนที่เข้าถึงได้ง่าย approachable เนาะแล้วก็รู้สึกถึงความรักที่ครูกาวให้กับคนอื่นๆอย่างเงี้ยนะคะก็เลยมันเกี่ยวข้องทั้งหมด very nice very nice and the third person the third role model I've got two more so the third one is it's because I was going to say it's going to be my husband
the one that I have been living with for almost 14 years now. He's a role model of self-inquiry. He always asks great questions. He always asks me something that I just make me stop and think. Like, this is true, Sigal. You know, when you go to bed and sleep and dream and you wake up, how do you know that at the moment you're not dreaming but you haven't woken up yet? You know, some kind of this question that just stunned me for minutes. And you know, when you get caught up with some anger and frustration and anxious, what do you do to stop that, Sigal? Or who are you really, Sigal? You know, he'll keep asking these spiritual questions to me to help me think. Are you sure that, you know, you are in this world, you give this action, you give this love, or you try to teach or whatever. Do you detach all of that action completely or just serve without, you know, thinking about, oh, what did I do today, or judging yourself too hard? Something like that. He will ask, like, who are you, Sigal? Who are you really? Are you really this body? Or this is just the body that you serve other people? Are you conscious in it, or are you conscious about what you're doing? It was just like, yes. At the very beginning, you know, like I said, it's very hard to understand. But then living with him for 14 years now, I'll be able to, you know, explain or answer or ask myself that questions to just ground myself down a little bit more. Yeah. Right, so I see. He helps me ask more questions in life. This is true. Is this true? You know, information that I get from this and from that, is it really, really true? Is it ultimately true, or is just the relatively true? Something like that. So it's quite deep. Being with my husband and talking to him is really, really deep. Yeah. ครูก้าวบอกว่าสามีนะคะก็เป็นบุคคลที่3ที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับครูก้าวนะคะในเรื่องของการถามตัวเองหลายๆเรื่องว่าเอ๊ะนี่จริงแล้วใช่ไหมตอนนี้ฉันรู้สึกยังไงฉันทำสิ่งนี้เพราะความรักจริงๆไหมนี่เป็นตัวตนของฉันจริงๆไหมนะก็คือสามีเป็นครูโยคะใช่ไหมคะก็ค่อนข้างที่จะมีคำถามอะไรที่แบบ deep มีแบบ thinking ที่ deep อะไรใช่แล้วก็คนสุดท้าย the last person I would say at the moment I have been listening to his audio a lot, and I think everybody knows. I think his name is Anthony Robbins. Have you heard of him? Yes. He's a thought leader. He's also a life coach, and he also gives his method resonate with me. He's not talking about, you know, how to make money or how to be rich all the time, but he's also go to this twist of spirituality and into this how to make yourself a better person so you can serve other better. So you said it's inclined with Dr. Chumsai, with my husband, and then that's how I can listen to him. Like, I want to listen to him more and more, because he doesn't really emphasize on how to make money, you know, how to get to own the island or something like that. So he's not doing that all the time. And I love the way that, you know, when I'm stuck with some thought, I don't know what to do, I don't know how to improve myself, I'm just going to listen to him. And at least when I go for a walk in the morning, I just pop it on, 15 minutes walk, and I get something and I'm pumped up. I'm looking forward to do something, you know, to share or to be myself more, to be able to express, to, you know, to express myself to my full potential, you know, what life has been giving to me. Yeah, so something like that. So many inspirational listen or talk that he gave. Yeah. Right. Okay. คนที่4นะคะก็คือคุณแอนโทนีโรบินส์อันนี้คือทุกคนสามารถจดไปเสิร์ชได้นะคะเป็นคนดังนะเป็นทั้งไลฟ์โค้ชแต่ไม่ได้เน้นเรื่องของต้องแบบมารวยอะไรแบบนี้นะคะที่ครูกาวพูดถึงนะคะว่าเกี่ยวกับการเป็นคนที่ดีเป็นคนที่พัฒนาตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วก็มีหลายอย่างที่ฟังแล้วครูกาวประทับใจแล้วก็รู้สึกดีเนาะอ่ะฉันจะทำอะไรดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นพอดแคสต์เป็นออดิโอให้ฟังแบบเรื่อยๆได้ด้วยนะคะก็ลองเสิร์ชดูเนาะชื่ออีกทีนึงนะคะ Anthony Robbins นะคะเดี๋ยวตอนท้ายจะพิมพ์ไปให้นะคะแล้วทุกคนก็อาจจะไปเสิร์ชดูได้เนาะโอเคทีนี้ next question I have I want to ask you some fun question too, like
Can Yeah, you give sure. us like you said the bush already this is sort of like the Aussie word right the bush Aussie means word. in the country in the countryside นะคะ other words can you teach us more Aussie words please Okay. Australian is well known as they how would I describe this? They live in a fast pace, and they will just make something quicker by shortening the words that they have to say because there's so many places to go, people to meet, so they just make things shorter. Yes. Like I said, they don't call themselves Australian; they call themselves Aussie. So something Yeah. that shortened. So with let's say, let's guess what I'm going to say. We are going to have a Japo tonight. Let's have Japo tonight. So what does Japo, Japo what is- mean? Yeah, what is Japo. Japo? G-A. It's been G- Japanese A- food. Japanese food. food. Yep. Japo. Japo. Yep. That's cool. I would say, yeah. I eat veggie food. Oh, okay. So Veggie. I'm a veggie. Vegetable. I'm, Is that right? No, I'm a veggie. I'm not a vegetable. I am a veggie. Vegetarian. Like if someone said I'm a veggie, yes, I'm a vegetarian. So veggie. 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 So And they if they end want to with the talk O. vegetables, yeah, some of them end with an O. But now, if they want to say vegetables, they call it veggies. Yeah, that I think Veggies, not only you know, Aussies right? say Lots of- that. not Aussie, American, right? So British, and veggie. yeah, others. All right. Right. And veggies. then you might have heard broly. Broly, no. No, umbrella is broly. Bring your broly, it's going to rain. Oh, that's so cute. No,เอาคำว่า Broly. ออกนะคะว่า broly No, broly. Yeah, broly. Even umbrella is too long for them. It's just like ใช่ broly. too long umbrella โอ้โห ถ้าทุกคนนะคะ อยากได้อะไรที่แบบสั้นๆกระชับต้องเรียน Aussie Aussie. English And then, you know the sandal? Sandal, they will call it thongs. thongs You might think it's like a Yes. G-string thongs, but no, that's thongs. That's shoes. เดี๋ยวอันนี้ต้องอ Because ธิบาย maybe นิดนึง because it's ใช่ Okay. คือคำว่า sandals คือรองเท้าแตะเนาะคนที่รองเท้า แตะ คีบเราเรียกว่า sandals ทั่วไปอะนะคะหรือว่าบางที่ flip flops แต่ว่าที่ออสเตรเลียเรียกว่า thongs ซึ่งในภาพความคิดของคนอื่น thongs คือกางเกงใน G-string. G string yes นะคะต้องดูนิดหนึ่งนะคะว่าใช้คำนี้กับใครได้ที่ไหน พวกอาจจะคิดว่ามันเป็นเพราะ Then ตอง you're เพราะว่ามัน fine. เข้าไปในง่ามรองเท้าหรือเปล่า ตองมันเข้าไปใน We ง่ามรอง don't เท้า have เหมื to อนกับ be ที่ so G-string มันเข้าไปใน like clear about what we say. I'm trying to understand why they call it thongs. That's all. I just got it. Like, oh, maybe. So let's look at the comments here. Okay. Yeah. ค่ะค่ะเดี๋ยวแอบไปส่งyes คุณจีจี้บอกว่าแอบไปเรียนกับครูกาวไปส่องเรียนกับครูกาวในเพจนะคะไปฟังแล้วเคลิ้มมากค่ะเหมือนกี่เลย ครูกาวร้องลิเกให้ฟังหรือเปล่า กดแล้วกดอีกกดแล้วกดอีก ฟังเพลินจริงๆนะคะแล้วก็คุณจีจี้ว่าใกล้ปิดเทอมแล้วจะมีเวลาส่งการบ้านแล้วเอาอันนี้ไม่เกี่ยวเนี่ยอ๋อ broly นี่คุณโจนาบอกว่าสะกดว่า B R O L L E ถูกไหมbroly I think ใช่ so. นะคะ Or It's I'm not easy sure end with it's so IE, easy I'm to not pronounce that's right Broly. แล้วก็ฝั่งนี้เดี๋ยวกี่อ่านคอมเมนต์ต่อ Facebook นะคะ alright let's start from คุณอาทิตย์นะคะบอกว่า I have been practicing English for a year English makes me feel good yeah so much even if I speak English wrong every day but it's okay I can learn from my mistakes ดีมากนะคะทุกคนน้องอาทิตย์มาช้าเปลี่ยนทรงผมตีพี่กีใช่จ้าเปลี่ยนทรงผมจ้าตัดสั้นนิดนึงนะจ๊ะนะคุณวนิดาบอกว่ามัวแต่ฟังครูกาวกลัวฟังไม่ทันลืมคำถามเลยค่ะ ฟังเพลินเลยค่ะ สนุกมาก อันนี้ก็เอาคำถามของคุณวนิดามาด้วยนะคะ เพราะว่าอย่าง role model ก็เป็นคำถามของคุณวนิดาฝากมานะคะ จ้ะ
แล้วก็อีกอย่างที่กี่อยากจะถามด้วยนะคะก็คือ how has English changed your life did you get more opportunities because you learn English or what is your view on that So when I first moved to Australia 14 years ago, like I said, I struggled a little bit. So my self-confidence decreased a little bit, not a little bit, much by much. Okay. So I was like, oh, what am I going to do? I used to be a respectable English teacher in Thailand. Yes. And to be able to teach English here again, I have to start studying again to gain that credit or something like that to be able to teach. And I don't want to teach only because I don't like document work. I love teaching, you see. I love doing lesson plan, but I don't like any other that. I don't like documentary, anything that I have to send to the, which is at Satyasai School. I don't have to do that. I have an opportunity to be just like teach and have fun and just jot down a little bit of what I need to teach. And nobody cares about, you know, the proper portfolio or anything that I have to show to the government. Dr. Jums, I would tell the government that if you want to see the way of our teaching, come and talk to our student. So I don't want to go to the normal school that I have to do all of that again. So I was like, what am I going to do to myself then? I can speak English, but it's not as good as the Aussie people here or people who used to live here a long time ago. So you know what I did? I went to the Thai restaurant in my neighborhood and asked for a job as a waitress. And I started, and you know how much they gave me? They said, I'll pay you $10 an hour, which is the lowest I have ever heard of. That was 10 or 14 years ago. And when I got home, I just think, oh, this is going to be fun. It's better than sitting at home doing nothing, waiting for my husband to get home. And he was just like, no, you're staying at home, Sigao, if you're going to get paid that much. It was not worth it to do. It's not worth it. So I was like, okay, what else I'm going to do then? Maybe. And then someone who knows Keenan, he was like, oh, how about come and look after my children when I go to work? And you know how much I got, because you can speak English. I understand you really well, and you can look after the kids, you can drive, you can take the kids to school, and you can talk to my kids, entertain my kids, and teach my kids some Thai, or even teach my kids how to cook and things like that. I got paid $20 an hour. It was like a double. What was it? Sorry, 20? $20 an hour. From $10 an hour to $20 an hour because I could speak English. Right. So that's how it has changed. And then maybe a year after that, I applied for a job in where my husband taught as a administrator, the one who worked in the front desk, signing people in, sign up people, explaining of, you know, how this type of yoga would suit your body or things like that. And I got paid $25 to $30 an hour because I'm able to speak English. Right. Yeah. And in terms of my daily life, you know, to be able to understand English is also because people tend to make decisions according to the information that they have. Some people has got limited resources and then they make decisions. But when you understand English, you gather more information from many sources. And then you get to understand all of the angle, all of the perspective before you make a decision. So let's say if I'm interested in nutrition, I'm interested in what kind of food I'm going to put in my body, I'm going to put in my family's body. Right. What are my decisions going to be? Should we be a vegetarian? Why should we be a vegetarian? If not, what kind of food we're going to eat to keep our health to the optimum? You know, so I wouldn't read Thai text, not because I don't like or I insult anyone, but because I want to go straight to the original source. Yes. Right? Because lots of Thai knowledge or textbook has derived from English, right? They translated from English and then turn into textbook in Thai. So it's just like, oh, I'm able to understand English now. I'm going to go straight to the source without, you know, being translated too. And some textbook has, you know, if I don't understand English, I have to wait for other people to translate it. But because of my understanding, because we understand, so I get to
read, I get to do some research of what I like and which way should we turn, our diet into. I study the modern nutrition. I study the ancient one, which is Ayurveda, and then you weigh yourself between the information that you get. So it widened my perspective. Knowing English widen my opinion or information before I make a decision. Yeah. I see มีเยอะมากเลยนะคะเมื่อกี้ที่ครูกาตอบนะคะเอาคร่าวๆเนาะก็คือครูกาวเนี่ยบอกว่าการที่เรารู้ภาษาอังกฤษเนี่ยอันสุดท้ายเนี่ยคือเราสามารถที่จะอ่านโดยตรงจาก original source นะคะนั่นก็คือไม่ใช่ซอสแบบซอสพริกซอสมะเขือเทศนะคะซอสคือแหล่งที่มานะคะแหล่งที่มาที่เราอยากจะได้ข้อมูลอะไรบางอย่างแต่เราแบบถ้าอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้เราก็เหมือนมีกำแพงถูกไหมหรือว่าเราต้องไปอ่านภาษาไทยที่เขาแปลมาคือมันก็เหมือนอ้อมไปนิดนึงเนาะแต่ว่าสำหรับครูกาวอย่างเงี้ยอย่างเช่นถ้าอยากรู้เรื่อง nutrition นะคะเรื่องอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะคะเราก็ตรงไปที่บทความหรือว่าหนังสือเล่มนั้นที่เป็นภาษาอังกฤษเลยแล้วก็แบบก่อนที่จะตัดสินใจเราก็มีข้อมูลเยอะแยะก่อนตัดสินใจอันนี้จุดนี้กี่ชอบมากเลยคือแทนที่เราจะตัดสินใจโดยที่ไม่มีข้อมูลเท่าไหร่ใช่ไหมเพราะเรารู้ภาษาอังกฤษเราก็เลยมีข้อมูลมากมายให้เราได้ชั่งดูนะคะ weigh นะคะก็คือทำให้เราตัดสินใจได้ดีที่สุดในบริบทของเราถูกไหมแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยครูกาวก็พูดถึงงานครูกาวด้วยนะคะที่แบบว่าได้ทำงานนู่นนี่นั้นเพราะว่าพูดภาษาอังกฤษได้ ถ้าพูดไม่ได้จะได้งานไหมคะไม่ได้ใช่ไหมคะก็เป็นเพราะภาษาอังกฤษด้วยที่ทำให้ชั่วโมงการทำงานได้รับเงินเยอะขึ้นและเยอะขึ้นใช่ไหมตามที่ครูกาวคล่องขึ้นและคล่องขึ้นถูกไหมคะ Yeah, definitely. And also it has changed my life in the way of understand English and being able to use English. It will expand your talents. So let's say if someone is a cosmetic, what do you call it? The artist, the cosmetic artist, เป็นช่างแต่งหน้า If you want to expand your talent, you go and watch the YouTube that is straight from the source, which is the mostly it's in English, right? So you get to learn something new. You expand your knowledge from understand English, or you know how to do your hair, or how to cook this food. Or engineering, or even something about space, because you won't be able to read. I know there will be some textbook in Thai, but it's quite limited, right? If you want to know about space, you want to know about NASA, you want to know about, the Hubble. Is it what they call the camera that they use in the space? Yeah. So if you understand English, you don't have to wait for anyone to translate to you. You get straight to the source, and you understand, and you'll be the leader of that thing because you understand English. เนี่ยเห็นไหมก็ขยายเรื่องที่ว่าเราเข้าใจภาษาอังกฤษนะคะแล้วเราก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้โดยตรงจากสิ่งนั้นไม่ต้องรอให้ใครมาแปลให้ไม่ต้องรอเดี๋ยวมันต้องแปลเป็นภาษาไทยเป็นหนังสือแบบหนังสือเกี่ยวกับสาขาวิชานู่นนี่นั้นนะคะวิศวะบ้าง space ก็คือเกี่ยวกับอวกาศบ้างเราอยากเรียนรู้เรื่องนี้แต่มันเป็นภาษาอังกฤษไปซะหมดอย่างเงี้ยเราก็เลยเหมือนแบบไม่ได้เรียนรู้เพราะเราต้องรอคนให้มาแปลให้เราอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นครูกาวก็เลยเน้นในเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วมันช่วยให้เราเปิดโลกกว้างทำให้เรารู้หลายสิ่งหลายอย่างใช่ information เนี่ยมันกลายเป็นมันเยอะมากมันช่วยให้เราเป็นเมื่อกี้บอกว่าเป็น leaders นะคะเป็นผู้นำในการเข้าใจสิ่งต่างๆเหล่านั้นด้วยตัวเราเองได้นะคะอันนี้กี่ก็เห็นด้วยนะคือกี่สอนนักเรียนนักศึกษานะคะจะมีแบบสาขาคอมพิวเตอร์สาขาวิศวะสาขาอะไรที่เขาเรียกว่าไม่ใช่เอกภาษาอังกฤษนะคือคนส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าเอกภาษาอังกฤษเท่านั้นที่จะแบบโอ้โหเก่งภาษาอังกฤษไม่ใช่เลยนะคะเพราะว่าอย่างคนที่เรียนวิศวะมากี่เคยเจอนะคะเขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือการรู้ภาษาอังกฤษด้วยเพราะว่ามันทำให้เราต่อยอดสิ่งที่เราอยากรู้เพิ่มเติมได้มันไม่เหมือนมีกำแพงเหมือนแบบสุดทางแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ว่าจะสาขาวิชาใดก็ตามนะคะแล้วก็กี่ก็เคยมีคนที่แบบว่าเขา into technology กับ IT อะไรอย่างเงี้ยเขาสนใจเรื่องนี้มากแล้วเขาบอกว่าYouTube เหมือนที่ครูกาวบอกเลย
YouTube เนี่ย tutorials การสอนเรื่องนี้นั้นทำเรื่องนี้นั้นดูเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะไม่ต้องรอให้ใครมาแปลให้อะไรอย่างเงี้ยคือภาษาอังกฤษถามว่าเอ้าเรียนสายคอมพิวเตอร์เรียนสาย IT เรียนสายเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยทำเว็บไซต์ไม่ต้องภาษาอังกฤษก็ได้ไหมก็ได้แต่ข้อมูลมันจำกัดข้อมูลเป็นจำกัดใช่ไหมแต่ถ้าเราอยากที่จะเปิดมากกว้างมากกว่านั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้ภาษาอังกฤษอยู่เสมอไม่ว่าคุณจะอยู่ในสาขาวิชาใดก็ตามนะคะสนับสนุน anyway แล้วก็สุดท้ายคำถามท้ายๆละจะถามครูกาวเรื่องของลูกของคุณกาวนะคะ so you have 2 kids and I know that โอ้ They're still in bed เริ่มปวดหัวทันทีอย่าเพิ่งตึ๊บมาเลยค่ะ หมายถึงจะถามในแง่ของ language learning okay so I know that you have seen firsthand from raising kids that when people learn English or when people learn a language whatever language it is then we have the basic steps that are easier than the steps that we are doing right now what is it can you tell us about that Okay, it's been a journey, right? Because I used to be a student. I used to be an English teacher. I am Aussie wife, a native speaker wife, and now I'm a mother of the bilingual kids, right? So what I compare myself in the past of my journey of learning English, and I compare my kids of their journey of how to speak English or any language at all. It's so different. First is my journey was just reading, writing, doing exercise. It's a good foundation way, but it's not a natural way. You know, think about it. When we learned Thai, did our parents put us in the grammar school to learn Thai grammar first of how to put? No. We just copy whatever we hear, right? We heard our mother, our parents, our neighbor talk to us since we were in the womb, right? It's without us knowing, it's unconsciously listening and storage the information that we heard. And at some point, when our muscles are strong enough, we just imitate whatever we heard. And that is the most natural way. And then I looked at my children. I was like, look at my children. She, now my youngest one is almost 4. She still have got that cute language of not speaking clearly. She'll say, okay, mommy. And we'll just say, oh, it's okay. Or she'll mix something together. Like I would say, oh, mommy, this is gooder. That's what she means, that this is better, right? So we don't just put her in the language school to just, she speaks so wrong, she make a mistake. What do? We just fix it. Like our parents fix us when we speak Thai wrong, right? Do you think it's better? Is that what you mean? And I say, yeah, mommy, it's better. And then she still sometimes, this is the goodest. You mean it's the best, right? I think so, it's the best. So it's the same way as our parents does to us, right? We make a mistake. Our parents correct it to us. The same. They listen to us, they hear us, and they try to copy. So with my kids, for me, my attention is I speak Thai with them. And I'm trying to speak Thai as much as I can with them. Except sometimes when my husband is there with them and I'm just too lazy to translate both. And I'll just tend to speak more English. It's kind of easier for all of us. But they understand Thai very well. They understand all the structure that they have to, but they speak to me back in English. Like I'll ask, what do you do? Like, วันนี้ติติอยากจะทำอะไร Titi, my second one, she called herself Titi. Her name is Lolita. I said, Titi wants to go to the beach. Like she understands that I asked, what are you doing? What would you like to do today? Like I asked her in Thai, วันนี้หนูอยากจะทำอะไร and she will answer, I want to go to the beach. You know, things like that. And then she'll mix because the nature of bilingual kids, they mix all everything together. The other day, I just say, hey Titi,
you need to change your nappy and I need to wash your bum. And she just said, no. She just said, no, mommy, I don't want to lang my gun. That's what she said to me. See how perfect that is? It's funny, right? But it's perfect if you think about the structure. I don't wanna lang, which is the verb, right? My gun, which is a noun. She put it perfectly in the sentence. Like, I don't wanna lang my gun, mommy. Or, oh, mommy, help. Mot bit me. Mot got. She just know that this is the now this is the verb. She know how to put it like properly, and I'm just gonna let her be that way. I'm not gonna fix it that much, and it's just the natural way of her to learn, but my son won't speak Thai to me, but he understand, like, if you go and get this for me please, because he goes to school now. Most of everyone at school speak English. His dad speaks English, and he knows that I understand English, so he won't speak Thai to me. But I emphasize that how important it is to be able to speak English, because when you go to Thailand, it's my place that I was born. It's my place of birth, and I love Thailand, and you love Thailand, and people in Thailand loved it when you speak Thai to them. And I always remind him that, do you know how big your coconut, because he loved coconut when he was young, when he went there. How big your coconut when you got it from the lady, because you speak Thai to her and she shows the big one for you. Only because you speak Thai to them, you impress them. How much sticky rice you get from them when you tell them in Thai that you want to buy 10 baht, but they gave you like a 30 baht amount of sticky rice because you speak Thai to them, things like that. And I emphasize how important it is to not to forget that I'm Thai, and you have to be able to speak Thai. So they both will be mixed in between English and Thai, but I'm a strong, passionate person, that I'll make sure that my kids they have to be able to speak Thai. Yeah. Oh, Did I I answer see. your question, like the journey, or what was that again? It was sorry. about the how humans learn a language, because you see firsthand from your kids, right? And you just said it. You told us the story. ก็คือครูกาวนะคะเล่าเรื่องของลูกนะว่าเขาก็ฟังเหมือนเวลาเราเรียนภาษาไทยตอนเด็กๆเนาะเราก็ไม่ได้นั่งในโรงเรียน grammar เราก็ฟังไปเรื่อยนะคะก็สุดท้ายเราอวัยวะเราพอได้แล้วก็ copy นะคะหรือว่า imitate ลอกเลียนเสียงตอนแรกก็ผิดถูกเนาะเหมือนเด็กๆอ่ะเหมือนกับที่ครูกาวบอกว่าลูกก็พูดผิดบ้างอะไรบ้างแล้วก็ oh you mean this อันนี้ใช่ไหมพูดคำนี้ใช่ไหมเขาก็เรียนแบบเสียงที่ถูกได้นะคะดังนั้นมันเกิดเหมือนเป็นธรรมชาติของคนเราเนาะเราจะต้องเริ่มจากการฟังใช่เหมือนที่กีก็ย้ำเน้นตลอดว่าให้ฟังเยอะฟังแล้วก็ imitate หรือว่า copy นะคะ copy เสียงผิดถูกช่างมันแล้วเดี๋ยวเราก็พัฒนาไปนะคะเหมือนกับลูกๆของครูกาวก็เหมือนกันจริงๆก็ตอนนี้เข้าใจภาษาไทยแล้วเห็นไหมเห็นตัวอย่างเนาะคือเข้าใจแล้วแต่ว่าขึ้นอยู่ว่าจะได้พูดออกมาไหมนะคะบางคำก็พูด mix ไปอะไรต่างๆนะคะก็ประมาณนี้โอ้โหนี่ชั่วโมงกว่าแล้วขออ่านคอมเมนต์รอบสุดท้ายก่อนจบโอเคก่อนกลับบ้านนะคะก่อนแยกย้ายตัวใครตัวมันสรัญกรนะคะสรัญกรบอกว่า Hello ครูกาว I very like your accent นี่นะคะบอกว่า I have shared already นะคะมีการแชร์ให้แล้ว Thank you so much ขอบคุณค่ะ It will help your self esteem นะคะให้ความเรื่องของความมั่นใจใช่ไหมอาจจะอันนี้เรามาอ่านคอมเมนต์ช้ากว่าที่เราเล่าเรื่องเราเลยไม่รู้ว่าเขาพูดถึงตรงไหนแต่ไม่เป็นไรขอบคุณมากสำหรับคอมเมนต์นะคะแล้วก็คุณจีจี้บอกน่ารักล้างไมค์ก้นใช่กี่ก็ว่ากันนะล้างไมค์ก้นที่บอกนั้นI like some มะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยพูดแบบมิกซ์นี่มีคนคอมเมนต์นะคะคุณโจนาใช่โอเคแล้วก็ประมาณนี้เนาะโอ้โหเยอะมากเลยมีคำถามอีกไหมถ้ามีขอเป็นคำถามสุดท้ายเพราะว่าไลฟ์ยาวมากเดี๋ยวต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่
นะคะแต่ขอบคุณมากๆนะคะ thank you so much for your stories for telling us the experiences that you have นะคะคือสำหรับกีนะกีก็ได้เรียนรู้จากครูกาวใช่ไหมคะว่าการที่เราพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยมันสำคัญกว่ามันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยวันนี้พรุ่งนี้เราก็จะแบบโอ้โหสุดยอดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ใช่ไหมคือครูกาวตั้งแต่ประถมมาเริ่มเรียนภาษาอังกฤษโอเคพูดได้ก็ไปทำงานนะคะก็พัฒนาเรียนรู้ไปเรื่อยๆจนตอนนี้เป็นคุณแม่นะคะก็เรียนรู้ตอนแรกไปออสเตรเลียก็ยังไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนสามารถเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บประสบการณ์ให้เราเนี่ยพัฒนาภาษาอังกฤษไปได้เรื่อยๆนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนลองดูเทคนิคของครูกาวที่เขาบอกว่าฟังเนาะฟังเอาแบบธรรมชาติเนาะ listen to English and you imitate นะคะก็เรียนแบบการพูดนู่นนี่นั่นเนาะถ้างั้นสุดท้ายครูกาวอยากมีอะไรฝากจบตอนจบนี้ไหมคะ any last remarks that you want to tell us you want to say Well, like you said, there's an expression that Rome wasn't built in one day, right? It's the same as our English. You don't have to wait until it's perfect, it's well built before you speak. It takes time to develop this skill because it's a skill, so it takes time. So be patient with yourself. Forgive yourself some time and move on. You know, I have been forgiving myself about thousands of times that, I did it again. Yes. I spoke wrong again, or I forgot to put S at the end again, or that should be past perfect tense. That was such a Thai way of analyzing the tense or the grammar way, right? It's like, but the thing is, I make a mistake again, but give yourself a pat on the back that, hey, you have done well. Compare yourself to yourself. Please don't compare. This is another thing that I don't want you to compare yourself with other people. Use other people as an inspiration. Oh, they speak English really well. I would like to do like that. But don't compare yourself in your journey because this is your authentic you. Compare yourself with yourself 10 years ago. Oh, actually, I have come really far, right? Think about your past. Your English when you were in let's say year 7, and yourself right now. You have improved. You have come so far. Pat yourself on the back. Hey, you have done well. You know, and there will be some of the false beliefs along the way, or maybe people bully you about how your accent is. Just drop it. It's none my business. It's none of your business. You know, the thing that I'm doing right now, you just keep going. And it's just like, this is my journey and I'm going to do my best to do this. Okay. Yeah. And like I said, there will be false beliefs along the way that, I'm not good enough. I don't want to do this and I don't want to do that. And like I said, being able to understand English, you'll be able to find a way of how to balance, I'm not good enough. Maybe I'll talk about this another time. But there will be like, this is the benefits of knowing English. They'll teach you how to balance that of I'm not good enough, I'm not perfect. How can I do this? And how can I get a good job when I can't speak English really well? You just have to find some positive mindset to balance it. But there will be a process. But the shortcut is, like I said, I'll end my life every time with the positive mindset. That will help you along the way. Anything positive mindset about learning or about living your day, you find that. And to give yourself support. You know, to do that, you know, you have done so well, Sigal, you have done a great job, or, you know, give yourself a credit. Don't beat yourself up. And just knowing that you are improving and you are getting better every day. Yes นะคะอันนี้ก็คือโดยรวมคือคุณครูกาวนะคะบอกว่าให้เราเนี่ยตบไหล่ตัวเองนะว่า you've done well ทำดีแล้วเรา นะคะเป็นการแบบว่า positive mindset มีการคิดว่าเฮ้ยเราทำได้ดีกว่าเมื่อวานดีกว่าเมื่อก่อนเราเปรียบเทียบเราเมื่อก่อนกับวันนี้นะคะดังนั้นเราพัฒนามาถึงจุดนี้เนี่ย
นะคะก็ดีแล้วดังนั้นก็ให้คิดถึงการเรียนภาษาอังกฤษแบบนี้เนาะว่าเราเองก็ทำผิดพลาดอะไรไปไม่เป็นไรเราก็ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ปรับแก้ไปนะคะแล้วเราก็ไม่เปรียบเทียบกับคนอื่นแต่ว่าให้คนอื่นเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราว่าโอ้คนนี้พูดเก่งจังเลยอุ้ยดีจังเลยฉันก็อยากจะพัฒนาเหมือนกันอย่างเงี้ยโอเคนะคะไม่เปรียบกับคนอื่นแล้วเราแบบโอ้รู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ยไม่เปรียบแบบนั้นนะคะให้เปรียบกับตัวเองว่าเฮ้ยฉันพัฒนามาถึงขนาดนี้แล้วนะOkay. Okay. Thank you so much, Kru Kao. Thank you so much for Thank you so being much here. for having me. Thank you for your time, your advice, your suggestions, your life experiences. Oh, I really appreciate all of that. Now, หมดแล้วเดี๋ยวนะ Thank คิด you ว่าไม่ so มี much อะไร for letting me share. Yes ค่ะ โอเค ดูสุดท้ายจนจบใช่คุณสรัญกรถามว่าครูกาว do you have YouTube channel I do, but I haven't been putting any video in it because, like I said, I'm one-man show. Oh yes I have to get เก่งมาก around. I have to get around to doing that later. But I will maybe when Lalita, my little one, goes to school next year, I will have 3 days free. Okay. And that I might be able to put all of the video back into YouTube. Yeah. Okay. ตอนนี้มี Facebook นะคะก็คือ Speak English with Kru Kao ติดตามทาง Facebook ก่อนแล้วเดี๋ยวอนาคตมีโอกาสมีเวลาว่างจากลูกๆก็จะได้ไปใส่ใน YouTube ให้นะคะโอเคแล้วก็ขอบคุณครูกี่ที่เชิญครูกาวมาร่วมแชร์ประสบการณ์แชร์เรื่องราวให้ฟังนะคะน่าทึ่งมากค่ะได้รับมุมมองเพิ่มเติมใหม่ๆอีกแบบค่ะนี่คุณวนิดาขอบคุณค่ะนะคะ There's another Thank you so question much. about the summer in Australia, but I don't know if you want to hear. But yeah, that's fine. summer นะคะตรงไหนเนาะ YouTube ใช่ไหม That's a very very beginning, but that's okay. Oh yeah, the weather, right? How's the weather today? Maybe short.A short one. Okay. The weather today, it's weird, isn't it? It's now we are fully in kind of summer, but it's cold today. It's been cold for the last 2 or 3 days. But when it's fully summer where I live though, especially where I live, it's just like Thailand. Sweaty, hot. It could be up to 38 degrees. Yeah. There you go. ร้อนมากค่ะ หน้าร้อนที่นั่นเป็นยังไงบ้าง Yeah, it could be really hot. But in Sydney, it's a little bit cooler.It's colder in winter, but I moved up north, which is closer to Queensland. So it's hotter and it's humidity, like ชื้นแฉะเหมือนเมืองไทย Yeah, that's right. And so Sydney or Canberra will be really cold. So anything lower than that, Melbourne will be really cold, and Tasmania will be very, very cold.So anything lower here, and then the one up above is getting hotter and hotter up to Cairns and things. Yeah, it's closer to the tropical, right? So that's why. That's right. The I hemisphere. see. ค่ะ ฟังแล้ว ดีมากฟังแล้วมีแหงฮึดฮึบ แหงมีแหงฟังออกนะคะ I can speak loud too. I can speak loud. ครูเก่า accent too. ลาวแบบไหนเนาะโคราชพวกภาษาโคราชไหมใช่ไหมคะครูกาวไปอยู่ที่ชัยภูมิมา2 ปีค่ะก็เลยแบบว่าได้สำเนียงพูดภาษาออกสวยๆหน่อยอะค่ะ เวลาพูดแล้วมันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องจักเท่าไหร่แต่มันก็ฟังรู้เรื่องอาจจะห่างเหินไปมากอยู่แต่ถ้าเอาครูกาวไปจับไว้ไปกับเพื่อนที่เป็นแบบซุ่มอีสานนำกันก็พูดได้ค่ะโอ้ยมวนถ่ายค่ะโอ้แล้วก็จบเดี๋ยวจะจบแล้วนะคะแต่ว่าอย่างนึงที่กี่บอกไว้ตอนต้นนะคะคือสำหรับกี่เนี่ยสิ่งที่กี่สังเกตก็คือว่าเวลาที่ครูกาวพูดภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะเป็นแบบ Aussie accent นะคะมันจะมีสระบางตัวที่มันจะเป็น Aussie มากๆเลยนะคะเช่น for example like about to สระโอสระโอ u about นะคะแต่ถ้ากี่จะพูดว่า about เอาอย่างเงี้ยคือมันจะมีความแบบสระเล็กๆน้อยๆน่ารักมากนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใช่เพราะฉะนั้นถ้าใครมีเพื่อนออซซี่หรือว่าดูหนังดูซีรีส์ดูอะไรที่เกี่ยวกับออซซี่นะคะก็อาจจะคุ้นสำเนียงแบบนี้ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นสระมากกว่า
เพราะว่านอกนั้นก็จะเป็น fast สระอาเหมือนกันนะคะกับ British ใช่ไหม Yeah. แต่ว่า Yeah. ถ้าเป็น American จะเป็น เราจะ fast yeah เหมือนกับ banana American so we will say banana like just Yeah, I say okay banana Australia will too. say Yeah. banana and then British will say banana banana yes something like that yeah so we say banana that's Aussie Yes. or water will be war which I can't really imitate American accent so British will be water and Australian will be water water things like water sister ใช่ anything in Sister. er like will be ar for us yeah something like that yes แบบนี้ค่ะเป็น R ไปเลยนะคะแต่ว่าถ้า Water. British ก็อาจจะแบบ water นะคะ Water. เป็นYeah. อะไรแบบนี้ ก็มีหลายอย่างเนาะแล้วก็สิ่งที่กี่สังเกตนะคะแล้วก็ดูในคลิปของครูกาวเนี่ยรู้สึกแบบโอ้ฟังเพลินมาก ทุกคนไปลองฟังดูนะ อยู่ในเพจนะคะ Facebook กี่โฆษณาให้เลย Speak English with ครูกาวนะคะเดี๋ยวเสร็จแล้วกี่จะพิมพ์ให้อีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็จะได้ก๊อปแปะเลย อายละ thank you นะคะแค่นี้ก่อนเนาะ thank you so much ครูกาว and Thank I you so hope to much see everyone for more of coming and you listen yeah and thank you so Yeah. much for having me we'll speak soon all right have a lovely night Alright. everyone Bye thank bye you everyone ขอบคุณค่ะ good night ขอบคุณค่ะ